uThokozani ke nguNozulu umpafana umchumane nosebelela ubangazetha uthuke unococobe unobwenguni ihlubi kaloku siduko sakho sikhona apha kuThembani eMbangcono singamamfengu kwethina ke umama undizala nguMaduna uNokhala uTiba uJiyana makhulu into sifuna ukubuza kuyo ke makhulu ukusixelele nje zintoni ezibalulekileyo kwinkcubeko yethu aniziboni nini into ezazisenziwa mhlawumbi makhulu kudala ezazibalulekile ubuzela umntana makhulu mhla waphuma uzela ibhoko kuthiwa kaSindi makhulu uqabuka kwakhe xa ngako uyakhula makhulu makhulu akhule kumntana uye esikweni lokwalukelwa ugqithikulwe nawo ube kumgidi wokolusa inkwenkwe ungami inkwenkwe ihambe inkwenkwe kuveke kulaa dethi ibingene ngayo uxhela ibhoki uyojisa makhulu usemveni koko iyaphuma inkwenkwe ihlala kulanda amadoda ahlala ngapha nonina makhulu nathi isokwa sispeni sente makhulu nekhangathalana apha kumantombazana amantombazana ayakhula aqatywe thina ke sasingengqini nezinto ezinxitywa ngala mantombazana makhulu sasibhinqimba ibhinqimba iqatywe ikufika isoka licela amadoda naliceli kuyo wavumela amadoda iyawuthwala laa ntombi izawuthinya ezileni entshontsho itholwe ngabafana apha endleleni bengumjakazi iinqwelo mafutha bezikhona ngelaa xesha inqwelo mafutha ziintona imoto ibiyinyiye evekini bekusetyenziswa ntoni ngelo xesha bekusetyenziswa amahashi nalo bendisuke ebikana phezu kombhasha izongena apha edolophini bangani ngagulanga ukhole hashi ihamba nyawo yazazikhwela amahashi intombi zeza lapha emboyo thina kaloku sebubomvane asikhwendi hashi eza lapho zaziwakhwela ukufa kudala intombi xa kuyothengwa ukutya eshophini njengoba kuthiwa kusiyiwa ngapho komfulo evenkileni kabani bekusetyenziswa ntoni kusetyenziswa idombi neemeli zirhuqa isileyi isileyi sakhiwa ngebhola ngabafana namakhwenkwe siba sinje uba sineekhono sinekona isileyi besebenzisa umphumthi owokwenza izileyi owena wawuqinileyo ngelo xesha umbhaba nendyabasini makhulu apha njengoba wakhula ucinga uba yintoni eyenza into yobana abantwana okanye abantu abatsha balahleke kangaka baqale ngebhukhu ekuthiwa ngoogqamsa abazitungu banxiba zozasi zinxibekethi makhulu sasinxiba iintsiba zezawusenda uwilowile aba baqale ngogqamse waguga ugqamse engaguganga badikwa nguye baneepentini makhulu ezibakho ngoku thiye sasihamba ngempumbi udiyokwenda wendele kulandela ungefuni khangela mna lo ndandendile esithubeni ndingumfazi umbonile ndimbonile ndingumfazi wesithathu ndingowaqa kwakukho le nto kwakuthiwa sisithini intombi iyathwala okanye yayithwala makhulu apha ke ngoku emntwini ebegqibelela umntu xa engakanani
Qhubelana ntoni? Ulanto uthi uqonda uba yabona ngumntu noko ngoku wayibonakala ngantoni uba lo mntu Uba ugqibele. intombi ubonakala ngoguma amabele ubuzayo buntombi. Uze muntombini. Ukunto ekuthiwa yinkciyo ngoku ibikhona kudala. Inkciyo nangoku nayo. Hey. Inkciyo lekwapha. Phofu ayikho ngapha. Indaba Ngaphambili kuqala. Yayincitwa ngabantu abatshatileyo okanye ngabantu abazintombi. umuntu okhulayo intombi. Oyintombi. Iyancitwa ngumuntu eke wangenwa okanye incitwa obake nangiwangenwa uyakwazi uyincitwa. Abukwangela abufazini. Uba mhlawumbi ubukhe walala nomntu kwanko. Hayi ngendawo. Ayingeni indawo yona. Into encitwa into encitwayo. Into encitwayo. Isinxibo sabantombazana nesabafana bezehluka nokuba isinxibo sentombi nesomama nesabatshakazi. Omama bakunye nabatshazi babhinqula ibhaca enelenti phezulu. Makhulu. Ezimnyama. Intombi Iintombi zabafana ezalapha ngoya zibhinqula ibhaca ezethu thina kwabomvana zibhinqa ibhaca emapha ezantsi. sathi semsheshini. Ake singene emthothweni ke makhulu. Umtshotho njengoba umtshotho wangoku namazembe. Namazembe bekhona kudala. Bengamabhunguzi. Umtshotho uba intombi bezikhuseleka kanjani emthothweni? Kulanto ithi njengoba uthathwe kokwenu ndivana uba kuthiwa ukhona umakhulu beke wathetha loo nto bezicela intombi zihambe ziye emthothweni. Bezikhuseleka kanjani? Bezicela zihambe zibheke emshoshweni. Makhulu. Kodwa ezabafana zizodwa aziye emagungwini zigqithile. Khawubuze manje. Khawubuze ezinye izinto. Makhulu. Umtshotho nomguyo ligameli. Into nomtshotho. Umguyo into kwaluka kwa. Umxhentso kwaluka kwa ngiziza amakhongo nawaphi. Umguyo. Umtshotho utshotha amakhongo lapha nasemadiqa. Kukho into makhulu kwakusithiwa inkwenkwe itshotshe ebuhlanti. Mayalukayo. Nangoku senjalo. Xa yalukayo kuphela. Mayaluka. Abe masikweni lilahleke phi isiko? Njengoba lilahleke isiko uthi into zawo ngabi nanto. Athi guquki. Akanawo nenkukelo. Ufana nobandlela. Afuna uguquka ke ngoku bebaleke izindleko. Ayizimkhuphe pha ona ukuqabula. Umkhuphe pha. Makhulu. Omnyanga mithi bemithi. Afele. Kanti ke uyeka amasiko. Ukuyeka amasiko. Ndifuna Isiko lona. Umntana uba unanto uyamqabana basenamaso amabini kulithuba khona. Uzokwazi uqaba umntana lowa. Uqale ngonini. Kukho izinto apha emasikweni okanye apha esintwini ezisetyenziswayo. Uve kuthethwa ngamakhukho, ingobozi, izithebe. Ungasixelela nje ngesithebe nekhukho nengobozi uba zisebenza xa kutheni? Isithebe sisebenza nganqunqu yefika nxa uphula amaceba amasela uwaqhiza aqhaza ufaka mbizeni wenza amatshotsho asavuka uwagcale bethini. Ingobozi into ovuna nokwela umbona nongqusho. Yakubusa yiyo leyo yamagqirha. Zingagcineka njani ezi zinto makhulu kubantwana bam? Kwawa namhlanje. Andiqondi uba abakwazi nokwenza umshayelo. Thina sasusenza imishayelo. Ilahleke phi makhulu le?
ilahleke kuthi okanye kuni ilahleke kuni kuba ukanti bandinona late yakho intombi makhulu uzamthatha apha mbona uhambe naye angamameli ke ngoku akacinga uphinde ezibandakanye makhulu masibulele cinga uba oku kuthethileyo kuyasinceda kakhulu siyabulela kakhulu xa sesiyigqibile ke le video sizozokubonisa uyibukele